Kuphinde kwasuka uthuthuva futhi ngokuhlala komhlangano womkhandlu waseTshwane. Kulokhu uSomlomo uMncedisi Nzwanana uvele wawuhlakaza lo mhlangano obekuzophakanyiswa kuwo ivoti lokungathembi ubuholi bakhe. UMzwanana uthi ufuna ukuphenya abantu abahlanu abacikice incwadi eyalethwe ehhovisini. Iqembu Action SA neliyingxenye yamaqembu abusa ngokubambisana lithi bekungekho emthethweni kwakhona ukuthi uMzwanana abe ngusihlalo kulo mhlangano. This meeting wasn't meant to be chaired by the Speaker for two reasons. Firstly, it is unprecedented for a Speaker to chair a meeting which is hearing a motion of no confidence in himself. Kodwa-ke i-ANC ithi uSomlomo usenalo igunya lokwenza umsebenzi wakhe futhi wenze okufanele. The DA-led coalition petitioned the city manager to convene a meeting. So it's illegal because we've got an elected speaker. Umphathi wehhovisi ledolobha uthi wonke amadokodo omhlangano wanamhlanje ahlanganisiwe ngokuhambisana nemithetho yokusebenza kwezinhlaka zomasipala. Amaqembu abambisene eTshwane aseveza ukuthi azoya enkantolo eyophosela inselele ukuhlehla komhlangano. Ezindabeni zethu kuMzansi Wethu Channel 163, nginguZiyanda Ngcobo, ngibika ngiseTshwane, eGauteng.